Phung kaham jotono no. Tabuk bachadrop, bachagwinai phataro phaikha ang khe. Hinkhe ani bwsa khe thujakgo aro bini babu bai. Ang khe bachakhaino mangkhoro nokni. Thum bachakhaino nokni mangkhoro, norok saimano tamni bagwi ang saliya abo thung aji siri. Hinkhe tini tei kisa kwchang phiro, haiphano ang phat phat ongkhorma bagwi ang kuchumjakliya ta. Hinkhe jotono tongbaidi logi. Mukumjak yang khe. Mukum to tei cheklek tong. Ang tisa ha habunai kwchango ang. Tupi de thuri re nang bono. Bachakha mama nwng? Bachakha nwng? He? Nwng bachakha? Oh. Ani mama bachakha nwng? Miya o mwnaisong thangbaiya gwja dai, borok phai phuru uanajak sukha. Nong yang tamswk kwchang hinwi nai. Chini yang to buphang bang bwla bolong si hinkhe. Am bagwi chini yang khe kwchango ta. Borle Agartala se, Agartala bo kok tak phan se kolom tong kho po. Mane khe kisa kisa kwchang kha po. Bising chador rok chumui no mane kati tong mankho hai ta. Hwnkhe chwng khe bising chador chumnani jora paithakha, chwngbo chumjak. Kisa kisa kwchang tong phuru hwnkhe tabuk khe rwjai nango chwng. Rwjai ma kari laio. Hwnkhe bo phai uanajakha o kwchang kwchang hwnwi hintiro. Hwnkhe abono ano ani dol masa phone khai swngo ta. Tamo nong yango kwchang kha hai da hwnwi. Bong yang le sohor ba kwchang ya kho ta. Chini yang khe gram ba. Para rok ba tai tamsa. Kwchang kha ta buphang waphang kwbang hwnkhe. Mamui songwi tongo, mamui songma se tamo wngkha, yang dal songwi tongo do, side kaisa khe dal rwkjak ta, hwnkhe tai side kaisa khe mai bok sai rwjak ta. Tamo mai kutuk ya, yang dal khe muna nai tongkha. Hwmale sida hor mwchwngjak ya ta hwno, sida kobor wng tong sio ang. Domani bisingo domani le tei sa hai rok wngo. O mai mui songma khe se mai chakhai se chwng doctor thanglainani. Amse aboni bising se amtwi rok wngjak tongo naila. Kobor wngkha ang. कर पाते हैं, इसको आज के इस वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये कीबोर्ड मेरा नया कीबोर्ड है, अभी अभी मैंने खरीदा है और इस पे कौन कौन सा टोन है, 8-10 टोन जो पहला बाइक में मैं खरीदा। Iko, dal khe yang kutuk tongkha, yang obo khai tak se pala chengdorop kho. Yang kutuk tongkha, o saka moila khibi marnai, tamo teng sido dal moila ration ni mamani, ration ni ya, koni ta center ni manmani. Omono khibi se marnai. Mui muna naikha, tei srapsa tongkhaino kari risinai. Bokhorok ri rijak. O waisa paimani. Bokhorok ri rijak. Norok to saimano ang dal hwnkhe bokhorok ri mang chajago sob somoi. Sob somoi ya. Waisa wuisu bokhorok tongkhai daila bokhorok ri chajago ta. Tabuk hwnkhe mai rok chaui ready wngwi thas thanglai sinai chwng. Ready wngkha, doctor thangna bagwi ready wngpaikha, hwnkhe dakha thanglai sinai chwng. Himdi thanglai sinai, ani mama ready wngkha naidi eko. Oh, ani mama cute khe frock kanjak, yang nasikla. Bini yayong rohormani frock kanjak ani mama. Hindi, hindi. Tabuk doctor naijak paikha, haiphano bithi maya kho naisinglai tonglaio. Bisingo fan sargo thanda wngo hwnwi phataro achuklai tonglaio. Tabuk nogo sok paikha, doga rok khulukjak kho, telem simi kaisa khulugwi rikha. Chwrai hinkhe muktwrwi thangkha. Ang khai tabuk tuition chengjago, ani ekta tam thangkha. Hani bini logi kisa rogwi tonggrana, ar pore hinkhe tuition sima achukjago ang. Jotono dibor kaham. Kaisa paikha, ta kaisa choli tongo. Ang khe phwrwng maliya, tukun hwnwi nai bono achuk rwmani. Bokhorok bo sama hai wngwi tongo. Hwnkhe tukuna hwnwi thangma le twi thanda, hwnkhe olo khe ani bwsa teibo luma barinai si kongrai rok hwnwi. Tukuliya phaikha ang, tukuliya ang tini. Mwkhang simi suina kha ta. Thanai tongjak kha bo tabuk, bini dolokna phainani bagwi phaijak. Ai paikha po. Yang chila mama. Ay, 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 khunju yak sora kuk. Hello. Chwng tabuk bini babuno o lama jora tonsai rinani bagwi thanglainai. Tahai, tahai. Oi, tamo? Tahai. Soroksa da? O soroksa himaya de. Chini nogon tini abo ongkha ta. अच्छा, अच्छा, ये बोलो। 250 रुपये, ये शॉर्ट हो गया ना। ये आपको कैमरा को जैसा, वो, उसको बोला होगा ना। Tagong ko man nagla. Nang rwchap la bo rwchap nai bile. कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है। Nini bwskang ukulok khaimaya da? Tong de ang twlangano. Nogo phailaikha, bono tonwi rwinai. Dogano puila naisinglaikha, puila khe kaisa gari phaikha do. Kaisa gari phaina aro mane chwrai naina bagwi simi borok bathak laikha po, hwnkhe chwng lama ongkhorliya, aro khe bwrwi rok tongna. Hwnkhe bwrwi rok ongkhorliya, o bisingni phainai chwrai naiyaui thangkha. Hwnkhe lama ongkhorwi himani chwng ongkhorliya ta. Hinkhe a gari paikhe ukulung gari o se nwng phaidi hinwi sao, hwnkhe a ukulung gari phai tongna hinwi dogano thangwi naising lai sukha. So sok pailiya, so sok pailiya, hwnkhe chwng nogo phai paikha ta. Hwnkhe nogo phai se, nogo phaikhe matwr khain se a gari sok pai rw phaikha. Hwnkhe he nogo borok kwbangma. Amse aphuru kisa video rok khaina rwgwi mani mobile se kar rwgwi ya lachiwi. Koyekta hain kisa misa ukuluk tirok photo bui narwkha ta. Lachio buini swkango mobile vlog khainani rok. Bui hai channel kotor buya hwnkha ba channel kisa torkha hwnkha ang bo aphuru lachiglak ta. Tabukhe lachio. Kisa misa tisai narwkmani ri rwo tabuk. Nai naidi. Sab sabno sini norok. Ang norok saiman thango ani bwsai tam khairok. Ang emne bo tam khai abo sanani to lachiya do, haiphano bui chajakya rok wngwi tongo. Tabuk amtwi mangsa wngwi tongo, amtwi khainai rok chwng chajakya. Amtwi haino badra nango hinwi nai. Abo mane je siya rok hwnkhe amtwi hino ta. Tabuk bo joto borokno, "Ang san thangle selo ang saliya ako." Paikha. Tabuk khe ang mane horni mai mui songna nangya, dal tongo do, hwnkhe haiphano dal bai simi chai maya, mosdeng bo ang chaliya, hwnkhe gudok khainai swtwi eko swtwi rok khugui paijak, mane khugui bolte sirigui paikha ta, swtwi bai lubiya gudok khainai, gudok khainai saichung no chai tongo dal bai. Hwnkhe ma songrok mui sokpai khe to ma chakha, sokpailiya khe ma chaliya ta. Bongro mui bangkha hwnkhe rwphaio, puchuk laikha hwnkhe bongro borok kwbangma bwla. Ang mui songliya, songna hwn tongmani. Swtwi rok jotono sirikjak si hinkhe mano songmani swtwi sirigwi tongkhe kundangno hwnwi hinkhe ma sao kunu wngya hwnwi hinkhe tabuk khe ang ma songrok mui bai mai chai tongo. Tam tam mui naidi norok eko. Tam tamo. Omo tani dal. Omo khe tam sama amko tha bai. Mulai bai tha. Kucha bai phantok. Batima mosdeng. Ang mosdeng chaya hwnmani no. Batima mosdeng sopai khe ang chasino mosdeng tangwi chaya hwnkhe ang tei nogo khailiya tangwi hwnkhe ang mosdeng chaya waisa kupur suka hwnkhe ang bagwi mar mar ma thang suka ang bagwi ang mosdeng tengya hinwi sao. Mai chai nagana khumui kwbangma ekdom. Tabuk khe ang mai chabaikha, thunani bagwi se rokokha. Ani bwsakhe mwtwrwi thangkha, ekdom kuchukjak. Bithi chama loge loge tei hamsisa, 2 din nangnai hinwi sao hamnani. Naigena tei 2 din wngwi hamya hwnkhe waisano alga jaga se twlangjagonai. Jotono hor kaham.